Nah, inilah tari inai. Ni Pak Long Ripen, dia memang suka diundang kalau malam bertepuk je. Assalamualaikum. Kak, kenapa dekat bio akak tulis Encik bukan Puan? Assalamualaikum. Hari ni kami nak berganjal dulu rumah pengantin. Maklumlah, biasanya kalau bulan-bulan Syawal ni banyak orang kahwin kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Masih di episode jalan-jalan di perkampungan Melayu Riau, Indonesia. Kemarin ada yang bertanya ya, Bang, itu bahasanya kok mirip orang Johor saat saya upload sebuah perkampungan Riau yang ada di Indonesia. Memang dulunya kan Riau satu kerajaan dengan Johor. Makanya bahasa orang Melayu Riau mirip orang Johor. Nah, daripada penasaran, kali ini sahabatku semua akan saya ajak jalan-jalan untuk melihat suasana perkampungan Melayu yang ada di Riau. Dan sampai saat ini adat budaya tradisinya masih terjaga hingga sampai saat ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak. Kenapa dekat bio akak tulis Encik bukan Puan? Di sana memang macam tu ke? Okey, pertanyaan yang bagus sebenarnya, yang patut saya luruskan. Nah, Encik itu sebenarnya bukan pasangan ke Puan. Kalau Puan itu tuan, tuan-tuan, puan-puan. Kalau Encik itu dia gelar spesial. Nah, jadi Encik itu merupakan gelar orang Melayu untuk keturunan pendekar Hulu Balang Laksmana pada zaman kerajaan dahulu. Ada kan kalau kawan-kawan dengar ada keturunan raja, dia gelar dia raja. Kalau keturunan pemuka agama biasa dia tengku. Nah, tapi kalau keturunan daripada Laksmana Hulu Balang itu Encik. Nah, Encik itu tidak hanya diperuntukkan bagi laki-laki saja, tapi juga perempuan, termasuklah saya. Nah, dalam silsilah Melayu, gelar Encik ini diturunkan dari pihak laki-laki. Nah, perempuan itu tak kuat dia. Jadi misalnya saya ni lah ya contoh dia. Saya itu Encik sebab saya dapat gelar dari bapa saya. Bapa saya bergelarkan Encik, dia dapat gelar dari atuk saya. Atuk saya bergelarkan Encik, dia dapat gelar daripada nyang saya. Begitu seterusnya, seperti itu. Jadi seandainya saya ni Encik ni, tetapi saya menikah dengan orang yang bukan Encik, maka anak saya tak bisa bergelarkan Encik, kecuali memang saya menikah dengan orang yang gelarnya Encik. Seperti itu. Jadi keturunan itu diturunkan dari ayah, bapa, suami, seperti itu. Jadi mulai dari sekarang Encik itu tak bisa kita samakan atau kita padankan dengan puan. Kalau puan itu tuan pasangan dia. Kalau Encik, dia bisa laki-laki, dia bisa perempuan. Dan itu gelar yang sudah ditetapkan oleh orang Melayu pada zaman kerajaan, dan keturunan-keturunannya bergelarkan Encik. Semoga paham yang apa saya yang saya jelaskan ya. Nah, jadi kalau kawan-kawan nak tahu tentang silsilah Melayu, bolehlah tanya lagi dekat komentar. Nanti insya-Allah saya akan jawab ya. Demikian, salah mohon maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak. Nah, baru saja kita mendengarkan penjelasan daripada kakaknya silsilah panggilan untuk orang Melayu dari turun-temurun soal pasal gelaran. Ternyata bukan sembarangan ya. Jadi ternyata sudah ada sejak zaman kerajaan, kemudian diwariskan hingga kekal sampai sekarang. Nah, buat sahabatku semuanya yang mungkin daripada Indonesia, jangan salah paham. Kakaknya ini berasal dari Kepulauan Lingga, Riau, Melayu, Indonesia. Sebelum ada yang berkomentar seperti ini, saya jawab terlebih dahulu. Biasanya ada juga kadang-kadang yang berkomentar seperti ini. Kok bahasanya mirip bahasa yang ada di Malaysia ya? Karena di Kepulauan Lingga, Riau, Indonesia ini memang bahasanya menggunakan bahasa Melayu. Dan dulunya Lingga, Riau, Johor ini juga satu kerajaan zaman dulunya dengan kerajaan Johor yang ada di Malaysia itu satu kerajaan. Makanya jangan heran kalau bahasa orang Melayu Riau itu sama dengan bahasa orang Johor, karena
sejak zaman dahulu satu kerajaan. Semoga dengan adanya video ini sahabatku juga paham akan sejarah Melayu yang ada di Indonesia, biar kita juga saling menjaga kerukunan satu sama lain antara Malaysia dan Indonesia. Assalamualaikum. Hari ni kami nak berganjal dulu rumah Waalaikumsalam, pengantin. Kak. Maklumlah, biasanya kalau bulan-bulan Syawal ni banyak orang kahwin kan. Ni nak goreng-goreng ayam dulu. Mak-mak ni kena dekat bangsal ni banyak kerja ya. Ada yang goreng ayam, ada yang ngerebus sayur, ada Seronok yang ya? goreng ikan. Memanglah berganjal Tradisi ni berganjal adalah kegiatan atau ibu-ibu merewang. atau mak-mak dekat kampung kami basa-basa nak nolong orang yang sedang buat acara nikah lah. Nah ni bangsal untuk mangkuk pinggan khusus mang ya dibuat biar nanti ada yang nak makan tinggal ambil je piring-piring yang lah bersih tu. Nah berdekat dengan tempat cuci piring ni. Nah ni masak-masak benda-benda bahan-bahan yang nak dimasak untuk acara besarnya nanti ni. Mak saya lagi ngelupas telur. Wah, ini kawan mak saya. Nah ni kayu api juga aku siap sedia kerana masak ni banyak ya. Jadi butuh kayu api yang banyak juga. Ni ada paper-paper ikan untuk dimasak. Banyak ni nasi. Yang kena nasi ni dah pakai modern ya. Jadi kita tak payah-payah pakai kayu api. Dah siap alhamdulillah, nasi satu termos, ni adik saya, ni anak saya. Nah ni bagian laki-laki khususnya adalah mencuci pinggan mangkuk yang kotor. Jadi Laki-laki khusus cuci memang pinggan. kerja laki-laki ni. Nah ni sangat kompak sekali orang kampung kami ni ya. Dia kerjasama tolong-menolong, gotong royong, sama-sama kerja, sama-sama selesai. Ni nek saya lagi ngacau air kopi. Saya paling suka kalau nek saya ni buat air kopi sedap. Kalah lah dekat kedai-kedai tu. Ni cuy saya lagi nyapu-nyapu bangsal. Ni tok teh sama tok ngah saya dengan kawan-kawan dia lagi bersembang-sembang. Nah ni Pak Long saya lagi dia masang tempat pemerah santan. Lanjut, inilah ya suasana di kampung kami. Memanglah ramai. Meriah sangat Terakhir ya. kita Masya Allah. makan ada ikan gulai. Sedap gulai tumis tu. Ikan goreng tambah nasi. Makan nek, yuk kita makan nek. Nampak nek ni lah melawa Sedap saya ya. ngajak makan ni. Sedap lauk ni. Masya Allah, alhamdulillah saya nak makan dululah ya. Demikian video dari saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Malam ni kami nak rumah pengantin nak tengok orang tarinai. Malam bertepuk ni biasa dia ada orang tarinai. Tarinai ni diiringi oleh tabuhan gendang dan gong. Tu Tok Anjang kami. Ni Tok Abu yang tukang main gendang atau atuk semua. Nah, inilah tarinai. Ni Pak Long Ripen. Dia memang suka diundang kalau malam bertepuk je. Langganan tarinai Pak Long ni lah. Nah, Pak Long ni memang udah maestro. Dia pandai apa nama dia ligat untuk tarinai ni lah. Wah, indah gerakan dia ni ya. Penari inai harus lekat baju kurung kayak songket songkoknya ya. Nah, kita dengar apa kata Tok Abu kami ni. Kita tanya berapa lama dia dah bermain gendang, nabuh gendang untuk tarinai ni ya. Dah berapa tahun jadi pengendang untuk tarik inai ni tu? 20 tahun. 20 tahun kata Luar dia. biasa. Kalau dah 20 tahun ni berarti kawan-kawan Legend, yang nak belajar macam mana menabuh gendang, belajar dengan Atuk Abu ni ya. Memang harus ada apa nama dia, generasi penerus. Nah, ini dia. Betul sekali, Kita setuju, Kak. tengok awalnya kita sebelum tarik naik adalah bersalam dulu, memberi hormat kepada kedua pengantin. Kemudian kita akan mengancang-ancang tarian dengan gerakan yang utama adalah memberi hormat. Memang tari inai ini ditarikan ketika malam bertepuk ya. Sebelum bertepuk tu biasanya ada tari inai dan biasanya juga kedua mempelai udah pon sah menjadi suami dan isteri alias sudah akad nikah. Baru kita ada tari inai. Biasanya juga nanti dibawakan inai oleh penarinya. Kawan-kawan bisa tengok sampai habis ya. Saya tutup dulu sampai sini. Selamat menyaksikan tari inai kampung kami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kak. Kukira ini adalah silat, tapi ternyata tari inai. Semoga ada tradisi seperti ini tidak hilang di telan zaman dan selalu ada generasi penerusnya.
buat sahabatku yang daripada Malaysia, apakah di Malaysia masih ada tari inai seperti ini ya? Tapi kalau saya lihat di pesta pernikahan kawan saya, kurang lebih hampir sama sih. Tapi nggak tahu ya, itu silat atau tari inai. Assalamualaikum. Hari ini saya nak kenalkan dan kawan-kawan semua berkatam Al-Quran. Pertama-tama berkatam ni kita siapkan telur merah beserta dengan dodol ataupun nasi manis. Nah, biasanya diiringi dengan gendang dan gong ni ya. Nah, biasanya ni dimainkan untuk mengarak yang berkatam nanti untuk keliling masjid. Nah, yang berkatam ni biasanya orang-orang yang habis membaca Al-Quran atau tamat sampai juz 30 ya. Nah, ni kita bersiap-siap dulu untuk proses agak-agak. Jangan lupa bunga manggar, lilin dan juga Al-Quran. Kena panas, bolehlah pakai payung kan. Ni kami pakai kaisar untuk membawa budak-budak kecil supaya tak penat berjalan lah. Ni kita junjung dulu bunga telur. Nah, ni nampaknya kita dah mulai berarak. Nah, yang pertama sekali paling depan adalah Al-Quran, kemudian bunga manggar disusul dengan bunga telur lilin, habis tu telur, bunga telur, dan ni budak-budak masuk dalam kaisar. Ni yang berkatam ni ada sekitar 6 orang yang sudah membaca Al-Quran habis juz 30. Yang di belakang ni Mak Inang ni biasanya mendampingi ya yang berkatam. Ni mak-mak dia lah yang kat belakang ni, keluarga. Terus yang paling belakang juga penggendangnya. Mak Inang melempar-lempar beras kunyit sebagai bentuk kebahagiaan bahawasanya tu ada duit, ambil duit, dapat pula duit. Kata orang kata ni bisa jadikan tangkal. Tidak tahulah ya, tapi kita simpan aja lah. Alhamdulillah dah sampai masjid. Nah, kerana dah sampai masjid, tersangkut pula bunga manggar tu. Aduh, awas cicir kelak gula-gula tu. Nah, dah sampai masjid. Kita keliling masjid sebanyak 3 kali. Ni satu. Kena pengendang dia penat, mungkin dia duduk kat situ je lah pengendang tu ya. Ni yang kedua kali. Sekali lagi ni nampaknya. Ni dah penat nampak tukang bawa. Ni yang ketiga. Sekali lagi. Semangat. Ketiga. Semangat adik, semangat. Nah, lah berpisah-pisah nampaknya ni. Langsung ke tempat acara. Ni tempat acara ni kita nanti baca Al-Quran bersama-sama yang didengar oleh guru ngajinya. Ni Alhamdulillah sudah sampai ke tempat acaranya untuk kita proses berkatam. Nanti akan ada baca satu-satu dari surat Ad-Duha sampai dengan surat An-Nas ya. Demikian video dari saya. Assalamualaikum. Nah, baru saja kita melihat suasana perkampungan Melayu yang ada di Riau, Indonesia dengan segala tradisi dan adat budayanya yang masih terjaga hingga sampai saat ini. Semoga tradisi dan adat budaya ini kekal selama-lamanya. Nah, buat sahabatku yang suka dengan video saya atau yang suka dengan reaction konten saya, silakan tekan tombol merahnya, subscribe, like, dan bagikan ke teman-teman Anda. Semoga dengan adanya video ini kita lebih menambah tali persaudaraan antara Indonesia dan Malaysia. Tetap saling menjaga tali silaturahmi antara Indonesia dan Malaysia. Jangan sampai kita saling bergaduh di media sosial maupun di kolom komentar. Karena kita kan manusia biasa, sama-sama ingin hidup berdampingan dan saling cinta damai satu sama lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi buat sahabatku, kalau mungkin ada perkataan yang kurang tepat, ya maaf. 1000 kali maaf ya, karena Bang Toha ini punya kekurangan, lidahnya suka terbelit-belit, kira-kira seperti itu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam serumpun. Oh iya, buat sahabatku semua, Kepulauan Melayu Lingga Riau ini juga dibuka sebagai destinasi wisata. Buat sahabatku semua yang ingin lebih tahu sejarah Melayu yang ada di Indonesia ini, boleh langsung saja berkunjung ke Kepulauan Melayu Lingga Riau, Indonesia. Nah, mungkin buat sahabatku yang daripada Malaysia juga lebih dekat, mungkin yang ingin berwisata ke sini, silahkan datang langsung ke Pulau Lingga Melayu Riau, Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga informasi ini juga bermanfaat buat sahabatku semuanya.